Nipi ni, February 15. Tuni a ding John a lian 13, a neu 31 pan 38. Thupiakna thak khat kong nei hi. Note khat le khat ki-it un. Note kong it mah bangin note zong khat le khat a ki-it dingte na hi uh hi. John a lian 13, a neu 34. Kidopna tawvan. Stravinski le a lawmte bawl ahi violin, cello, guitar cihte pen leitungah a tumging vanzat a kithupi ngaihsutte lakah kihel hi. Kum zalom 17 le 18 lai-a khut tawh kibawl tumgingte ahih manin citawmin manpha hi. A manpha mahmah vanlena cih pen hih theih tawpin dop loh phamawh hi. Tua hangin dollar awn 20 a man cello khat pen dalngo lim a kilak laitak sabuai tung pan a kiasuk pen dip kuathuai peuhmah. Stradivarius tumgingte dopbawl ding a kul bangin eite kizopna zong dopbawl ding kisam hi. Jesu in ei tungah itna hong lak khin ahih manin en zong mite i it ding ahi hi. John a lian 13, a neu 14 ah Jesu in a nungzuite kiangah limtaka zuih ding thukhun pia hi. Thupiakna thak khat kong nei hi. Note khat le khat ki-it un. Note kong it mah bangin note zong khat le khat a ki-it dingte na hi uh hi, ci hi. Bangcia Jesu in thupiakna thak ci hiam? Tua itna i a zungpi pen Jesu hong itna nam ahih man hi. Hih thupiak thak itna pen a kimawk piak thu hi loin sawm ngiata kipia a manpha le supthuakna nam ahi hi. Tua nam itna in nungzuite adingin bang nungzui suahna, mah le mah kidamna le sihna nangawn piangsak thei hi. Khat le khat kidonna in vanah Khrist a kahtoh khit haksatna tawh kidim hih leitung nawksuak zawh nang hi pah hi. Jesu in note khat le khat na ki-it uh leh mite in tua tungtawnin ka nungzuite na hihna uh hong thei ding uh hi, ci hi. Teh thei lo a manpha Jesu itna kilatsakna tawh mite kinbawlin supthuakna tawh it ciat ni. Pawlkhatte tungah itna lahkhiat ding bang hang hamsa hiam? Jesu hong lahkhiat itna a kilangsak ding itna nam tawh na it theih nang bangin hong huh thei ding hiam? Kong it Jesu, suplawh ngamna tawh nong it manin ka nuam hi. Tua bang zia in mite ka it theih nang hong huh in. Amen.